Hola, bienvenidos a otro episodio. Hoy nos adentramos en el mundo de los teclados mecánicos con el Keychron K10. Si eres un entusiasta de la productividad o un acérrimo gamer, este teclado podría ser tu próxima herramienta favorita. Acompáñame en esta reseña. Antes que nada, es necesario precisar que este modelo específico es el Keychron K10H1. Hago la aclaratoria porque existen varias versiones de este mismo teclado. Esta en particular se caracteriza por tener un chasis plástico y teclados con clavijas rojas. En particular, estas clavijas son Gateron G Pro, rojas, lineales, son más adaptadas para el trabajo de oficina y evidentemente para sesiones de juego. Las teclas se pueden cambiar y este teclado en específico está configurado con las teclas para macOS, porque es un préstamo de una persona que lo usa para trabajar bajo ecosistemas Apple. Transcribir en el Keychron K10 se siente increíblemente táctil y responsivo. Y esto lo hace perfecto para escritores, programadores o cualquier persona quien deba estar sentado durante horas enfrente a una computadora. También es una herramienta perfecta para aquellos quienes después de una larga sesión de trabajo desean relajarse frente a un juego. Este es un teclado completo, es decir, tiene 104 teclas, por tanto incluye en el extremo el teclado numérico, para lo cual lo vuelve extremadamente útil para aquellas personas quienes trabajan con tablas de Excel o quienes son fanáticos de programación de teclas con macros. Tienen acá la posibilidad de tener acceso a teclas adicionales. En términos de interfaz, tenemos del lado izquierdo este botón deslizable en 3 puntos que se encuentra en el momento en el centro, que es la posición de apagado. Del lado izquierdo se enciende en modo Bluetooth, el lado derecho es para utilizarlo en modo conectado. Del lado izquierdo tenemos el conector USB tipo C. Esto nos indica que el teclado se puede utilizar de manera inalámbrica o sencillamente conectado para menor latencia, y viene con este cable USB de aproximadamente 1 metro tipo USB en el extremo que va dentro del teclado. Afortunadamente es en ángulo de 90 grados para ocupar menos espacio en el escritorio, y en el otro extremo es USB tipo A. Y la switch de centro es de 2 posiciones. Del lado izquierdo es si queremos utilizar la configuración para Windows, y del lado derecho es si queremos trabajar con la configuración macOS. Las teclas que tiene instalado en este momento son para macOS, porque el propietario del teclado, quien amablemente me prestó esto, gracias Alberto, trabaja bajo el ecosistema Apple. Este teclado tiene como característica 15 modos de retroalimentación RGB entre las teclas. Encendámonos para verlas. Como hemos podido apreciar, tenemos toda una gama de opciones de RGB para adaptar los colores de nuestro setup, de nuestro escritorio, de nuestra estación de batalla, o para adecuarla a nuestro gusto o estado de ánimo del momento, lo cual nos da un cierto grado de versatilidad, aunque sea meramente estética, con este teclado. Una de las ventajas que tiene este teclado es la posibilidad de conectarse a 3 dispositivos diferentes, de modo que si necesitamos tenerlo conectado a diferentes dispositivos, sea porque uno es el personal, uno es el de juegos y otro es el del trabajo, no tenemos que tener 3 teclados, sino que podemos utilizar el mismo para diferentes dispositivos, y podemos evidenciarlo acá. Vean que en la tecla 1, 2, 3 obtienen cada uno el icono de Bluetooth, lo cual con una combinación de botones debemos elegir con cuál debemos conectarnos. Temporalmente voy a conectarlo con mi iPad octava generación. Vamos a conectarlo con el tercer perfil, porque presupongo que está configurado con otro equipo en la función 1 y 2. Debo presionar la tecla función y la tecla 3, que es el tercer perfil, este de acá, por 4 segundos, y debe aparecer en el listado de Bluetooth. Y aquí se encuentra Keychron K10. Y ya nos encontramos conectados. Okay, tenemos acá este teclado online. Voy a hacer la prueba de cuál es mi rendimiento con este teclado, y luego lo haré con el teclado del forro SAG que tenemos acá para ver la diferencia. De acuerdo con los resultados, hubo 183 toques de tecla, 157 correctos, 26 equivocados. Tuve 85,33% de precisión, 31 palabras correctas y 4 palabras equivocadas. Ahora vamos a hacer la prueba con el teclado SAG que siempre tengo con mi iPad 8.
Ok, con el teclado SAG tuvimos 33 palabras por minuto, precisión de 97.6% y todas las palabras estuvieron acertadas. No es 100% porque hubo palabras que escribí mal, pero antes de enviarlas las pude corregir, por eso no llega al 100%. Pero nótese que a pesar de que la precisión es bastante mayor que con el teclado Keychron, la cantidad de palabras por minuto estuvo bastante cerca, 31 versus 33. Y eso no es de extrañar y puede deberse a dos factores. Primero, estoy mucho más acostumbrado a trabajar con este teclado que con el teclado Keychron. Básicamente está en mi computadora de trabajo cuando estoy fuera de casa, mientras que es la primera vez que trabajo con el teclado Keychron. Por tanto, no sorprende que la precisión con este teclado sea menor, porque no estoy acostumbrado primero a este teclado en específico. Vean que la diferencia del tamaño de las teclas es mucho mayor con respecto al tamaño de las teclas del teclado SAG. Vean los cortas que son. Por tanto, la memoria muscular tiene un factor allí. Y segundo, no estoy acostumbrado a trabajar con un teclado mecánico. Es la primera vez que he tenido la oportunidad de teclear con uno, lo cual evidentemente afecta la precisión, más no la cantidad de palabras, lo cual me indica que con el tiempo suficiente podría seguramente trabajar igual de rápido en este teclado y quizás incluso más rápido, por tener un mayor espaciado de las teclas y por tanto ser más ergonómico. Hemos hablado en dos ocasiones sobre el tamaño del teclado, por lo que aprovecharemos a hablar de su portabilidad. Si bien este teclado ofrece conectividad tanto cableada como por Bluetooth, lo cual lo hace portátil, y a pesar de tener una batería de 4000 mAh, lo cual según el fabricante le da unas 240 horas de autonomía, eso no quiere decir que podamos llevarlo a donde queramos. Uno, veamos las dimensiones. Sabemos que los teclados mecánicos son más voluminosos que los teclados de membrana y el mismo hecho de contar con una batería de larga duración los hace voluminosos y pesados. En mi opinión, este teclado está pensado para ser dejado dentro de nuestro setup, dentro de nuestro escritorio y no para ser transportados de manera regular por el volumen y el peso que tiene. Pero eso queda ya a discreción de cada usuario. Hay opciones en el mercado más pequeñas, teclados que no cuentan con teclado numérico y de medidas más reducidas que perfectamente pueden caber en nuestro morral, maletín o bolso mensajero. Pero ellos no van de méritos del teclado, sencillamente no está pensado en ser portátil, sencillamente en ser conveniente para nuestro escritorio. Hasta ahora hemos visto las bondades del teclado Keychron K10 como una herramienta de productividad. Sin embargo, hemos mencionado que puede ser una herramienta más que adecuada para jugadores. Entonces vamos a hacer una prueba, pero con un equipo un poco más capaz. Esta iMac 2020. Voy a utilizar World of Tanks Blitz. Ciertamente no es el juego más demandante, pero ya está instalado en el equipo y por limitaciones de tiempo vamos a probarlo con este título. De acuerdo, luego de varias partidas puedo dar fe de que es una excelente opción para juegos. Evidentemente World of Tanks Blitz no es el juego más demandante ni el que requiere el tecleo más frenético. Sin embargo, es una diferencia del cielo a la tierra entre utilizarlo o utilizar el Apple Magic Keyboard, que es el que está con este equipo. La comparación quizás no es muy justa porque obviamente el Magic Keyboard no está pensado para juegos, es sencillamente un teclado Bluetooth portátil, pero es el que ya han asignado a esta iMac y es el punto de comparación que podría ofrecer. Luego de una serie de pruebas he podido constatar que el Keychron K10 en un mar de teclados mecánicos para aquellas personas quienes tienen poca experiencia con este tipo de periféricos es una opción excelente tanto para potenciar la productividad como para elevar nuestras habilidades de gamer a otro nivel. Como persona que nunca ha estado acostumbrado a trabajar con un teclado mecánico, puedo dar fe de que la sensación táctil es una agradable sorpresa. El recorrido de las teclas, que es mucho mayor que el de cualquier teclado con el que haya trabajado antes, permite reducir la fatiga, permite aumentar la productividad y evitar todos aquellos males a los que somos proclives quienes trabajamos mucho con un teclado, como el síndrome del túnel carpiano. Entonces lo considero una excelente opción para mejorar tu setup, para mejorar tu escritorio, para mejorar tu estación de batalla. Con esto hemos llegado al final del episodio de hoy. Quisiera saber tus opiniones respecto a este teclado, si has tenido la oportunidad de utilizarlo, tanto este K10 como cualquier otro de la marca Keychron, o si pudieras recomendar algún otro teclado de calidad similar, o si existe algún otro teclado que podrían recomendar para el resto de la comunidad.
Esto ha sido Wakery Tech, hecho con mucho grado para todos ustedes. Muchas gracias a todos.